Ekkán bicí sintar hóbor mor Ruáingga báiboinondolla bóli. Ze sintar hóbor gán néki ekkán garí eksiden ónor zoriya duwá maiyafua mori giyói, areggúa burá maincé duk faiyé. Jamtuli kemp 15 mazé, blok E9 or mazé, híyan Good Neighbor or ofisor dháke óiye. Detail of the news. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga bái boin beggún keén asó? Beggún bála asó bóli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó bála así. Toi Ruáingga Future Success ottún onorálla aijja ekkán bicí ocántir hóbor loi házir óiyi. Ze hóbor gán néki duwá Ruáingga maiyafua mara giyé, areggúa Ruáingga burá manúic duk faiyé théngor mazé ekkán garí eksiden ónor duara. Hé garí eksiden gán óiye dé Jamtuli kemp 15 blok E9 or mazé, zennó siyon mikká rasta asé, Good Neighbor or ofisor híkka zagói dé fossím mikká, hé siyon rasta bái garí gáne hodún it loiyóre zar, ar ek dhákottún añárar Ruáingga duwá beçiyain hítara saidottún hítara áñçiyóre aiyédde hén cómot mazé arek dhákottún ekkán thomthom aiyé, rasta óile bicí siyon, onorá eskrinor mazé dekkór. Siyon de hótolla garí gáne thomthom gánoré zeéñtte koros gorér, héeñtte garí ek dhákor sakka dinúa, ek dhákottún dhen asé dé Ruáingga bái boin, Ruáingga maiyafuain diní zon aiyédde, hé saidottún e sakka dinúa dhenor mazé góille. Dhenor mazé góillor ar garí gán naddiyóre añárar Ruáingga boin dinúa garír tole óiyoré mara giyé. Ar hítara óilde ehón Jamtuli kemp 15 zennán MSF or hospital asé, hospitalor mazé. Ar aññí bicí cúkuriya gorí dé IOM-or zennín añárar bái boin asó, modot goijjó hítararé híinoré. Ar zennín fire service ókkol asó, hítararé añár torfóttun bicí bicí cúkuriya. Hítara bicí modot goijjé dé añárar Ruáingga boin zennín garír tole asé, hénnoré toratorittún toratori niyalaiyóre hospitalot loi zaibolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. So some of the helper is bring them to the hospital. So, dead body is bring them to the hospital. So let's see the people who are looking for them. But no one know who are they. One of the man head is broken into two parts. So let's go everyone to see how the accident is happened there. So let's go. So this man is also accident there, but not hurt. So bái, beggúne sai, hodún manúic aiccé, so Jamtuli kemp 15 or mazé. Ekkán garí accident óiye, tarfore duzon maiyafuain mori giyé. Mori giyé de héçe, aró dui tin zon norom óiye buli hoó, hóbor fai.